mbuyo mutidabwera pano kufotokoza za Nankhumwa, Jausi ndi Grazeda ena mesatha bwana. Tinabweranso kufotokoza za Kabambe, anthu ena amesati kumuzonda. Mapeto ake tinaona kuti anthu amenewa anagalukira. And now tikunena nkhani ya Jane Ansah. Iwowa anayikidwa pa spotlight ndi PM. Atasankhidwa kukhala running mate anali malonda ovuta kugulitsa. Amayi anzanga tikhale othokoza chifukwa zikuonetsa kuti aprofesa atilemekeza ife azimayi. Ndiye lero tikudabwa pa kampeni mayiwa amayenda ndi akuluakulu a chipani cha DPP. Lero angowa mboma asindathabwa, ayamba miseche, akupanga ma-meeting ya secret ndi anthu a opposition. Ndeti mafunsa kuna kuti mayi vuto lanu ndi chani? Mutasankhidwa ngati running mate munali chipinjo ku chipani cha DPP, koma akuluakulu analimba mtima kuyeresa mbiri yanu. Lero kungowa mboma ndikukhala vice president asindathabwa. Zimene achita mayi amenewa zopsa kwambiri. Taona ni ma-advisor pali Jane Mandeuli. Zimayi ameneyu anali deputy director wa DPP ku Eastern Region. Ataluza ma primaries kumachingali kwenu anagonja ndi Bright Saka. Ataluza anapanga resign ku chipani, anayimira independent ndikuyamba kunyoza anthu a DPP. Mwachidule sanapange nawo kampeni. Ndelero kungowina amayi Jane Ansah amutenga Jane Mandeuli kukhala advisor. Taonani bambo Yusufu Nthenda amenewa amafuna kuthesa chipani cha DPP. Akhala kupita ku court ndi Nankhumwa, amayenda ndi Nankhumwa zaka 5 kuzungulira ku court, high court, magistrate court mpaka ku supreme akafika kutenga injunction kuti APM asaini. Lero DPP inawina chisankho, mayi Jane Ansah akatenga munthu ameneyo kukhala advisor. Palinso ma advisor ena ochokera ku JF anawatenga mayi ameneyo kupita nawo ku BCA Hill kukapanga secret meeting ndi Dr. Bakiri Muluzi. Kodi makambirana chani? Zimene makambirana zadziwika. Amayiwa mwamulimbisa mtima former president akuti musadandaule, ineyo ndikhala president, ndikakhala president atupere Muluzi adzakhala vice president. Kodi akuluakulu, kodi mayiwa akuuza former president kuti iwowa adzakhala president pazifukwa zingati? Amayi anzanga tikhale othokoza. So timafuna tiwachenjeze mayi amenewa kunena kuti Amalawi anakusankhani pa 16 September ngati vice president wa chipani cha DPP, vice president wa APM. Lero sizoona inuyo anthu anagwira ntchito kuti mukhale running mate, analimbikira pa kampeni kuti mukhale vice president wa APM, mumvere APM. Lero mukupita ku BCA ma-advisor a UDF amene mwalemba ntchito kumeneko ndi amene akutumizani ku BCA kuti muzikachita secret meeting ndi former president without notice ya president APM. This is very stupid. Ndakhala ndikunena kuti ngati mukufuna kuti ubale wanu ndi president ukhale wabwino, pamene mukupita kukumana ndi amamwawo amenewo, choyamba mudziwitseni president, mumuwuze kuti a president ndikupita ku BCA Hill ndikukakumana ndi former president Bakiri Muluzi pazifukwa zakuti. Muchipani chathu timayenda ndi chani? Amene amayenda limodzi ndi Yesu nthawi zonse, koma ndikuganiza kuti amugulitsa ndani? Ndiye inuyo ngati mukupita kukumana ndi amamwawo amenewo, mumuwuze president kuti a president, ineyo ndi appointment ndikukakumana ndi former president wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi. Pali zoti tikakambirane zokhuza mapemphero, ndifuna tikapempherere chifukwa inu ndi abusa. So president will accept you to go there. Koma kungonyamuka ndi usiku ndikupita kumeneko mukuyesa anthu sakuonani. Iyayi dziko la Malawi tili ndi intelligence, timadziwa, we know where you are going. So you travel mpaka na ukafika ku BCA ndi usiku, kufika kumeneko ndikumakambirana zopusa kuti ayi ineyo ndikakhala president atupere Muluzi adzakhala vice president. Amalawi sakula zopusa ngati zimenezi. Ndikuze
If you think you can just do things mwanosis, amayi simuzapeza mwayi. Chifukwa APM anakukondani. APM love you so much. Why are you treating him like this?